Jadib ahan dunne agus fáilte go dtí an céad stad eile. Támuid an seo in Bruges, in Belgium. Yeah, in Bruges. So seo an céad am na támuid an seo agus támuid ag tasú amach le Bruges agus an sin béimmuid go Ghent agus Brussels agus an sin Brussels, yeah, so sin So támuid ar an bailach go dtí an ard eagleis Salvatore, so sin an céad rud a támuid a dheanú. Támuid ag an ard eagleis anois agus feic ar seo, feic ar an méid sin, oh my yeah. It's freaking ard eagleis mór, like ionta mór. It's class though, it's brala me, so támuid ag gol isteach anois, yeah? Yeah. Woo! That's get you mini, or that's get you mini arm. That's get you mini arm. Yeah. That's get you mini arm. Bhí sé sin cógalanta agus cóstáúla chomh maith, so ní hé an ard eagleis an ard watha ach is brala me. Tá tú in Bruges tar an seo, like is galanta, is áit galanta agus just móla me. Támuid ag glóg ar siop cafe so ar Island. Fecker Shaw. Fecker Shaw. Let's look at that, right? Gaeilge ag Tessa inis. Oh yeah. Yeah, sin ceart. Fecker Shaw. Tá an ceart agad? Fecker Shaw. Tá crán on. A weird tree. Tá cúpla crán on. Say cúpla crán on. Cúpla cranon. On. Cranon. Cúpla. Tá cúpla crán on. Tá cúpla crán. Some very Ashta. strange looking On. trees. No, is mile mid. Is mile mid Fecker Shaw in Bruges. Ceann a rudí is far faoi ag siúil timpeall na háite an seo in Bruges. Na fáragnamh, tá na fáragnamh like galanta, ahan fáragnamh tá like cuma like starú agus cuma like red brick, like brick jarrig agus just Einta galanta, so feic ar an sráid seo. Galanta. Sin bhí cafe ionta blásta agin an sin ag an áit seo Darbanium AVI cafe, 6 disco bar bhí sé go ionta ar fad, so má tá tú in Bruges go an seo. Well, tá sé séachlaganis agus tá ahanrud like trídte ach ag an cearnóg tá ahanrud ag buzáil mar jalar an bunfer ach ahanrud like nuair atá tú ag siúil as an cearnóg like tá siopa galore trídte agus níl
rudí galore a dhéanú ach ag siúl agus just is maith me sin a dhéanú ar aonos ach má tá tú ag glór rudí like Irsmalán nó like Turas a dhéanú like níl cai tú ahan rud a dhéanú ribh a chuagachlog nó a séachlog so just bhíag smíontíúir sin nar tá tú ag taistil go Bruges. Máidin mhaith háide támuid ag mothú go bhád níos fearr inniu mar tá colú iontá maiith ach inar air. Inné bhí muid chó thuirseach ó mo dhéach bhí muid chó thuirseach ach anis támuid ag mothú ó bhád níos fearr agus inniu bémuid ag drapú an tour. We're gonna climb the tower. Yeah? Yeah, that would be cool. Tá ag siúil go mór leis agus támuid tours canala anú inniu chomai in dhé sin agus just bí ag siúil timpeall na háite chomai. Yeah? Just walk around the town. That's literally what I just said. Yeah. Very good. Tessa speaks Irish. Tá Gaeilge ag Tessa inis agus tá sí ábhailte a bheith am a hiiscint. So, yeah. Get a bug. Get the bug. Get a bug. Yes. See? There you go. Seo é ar siomra. So feic ar an seo. There's Tessa. Tá Tessa an. Agus an lába. Anna chomperda. Iontá chomperda. Agus feic ar seo. It is, it's quite comfortable. Feic ar an rárach seo. Támuid in aice leis sin ann. Iontá mai. Agus just an áit seo. Like an cantar seo. Just iontá mai. Ahan rud in sa cahar seo just iontá mai. Is bralam an cahar seo agus an cantar seo. So feic ar an Tess. Tá sí comforta. Am tú comforta? Tá. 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 Cé an taine atá ar an Austin seo? What's the name of this hotel? No idea. Oh no, that's it. An Austin Monsieur. Tá an taim atá ar an Austin seo an Monsieur Ernest mar sin so tá sé i Rankish. Yeah? I don't know. Yeah, it's in French. Ach, tá na daine seo tá siad ag glóirt in Rankish agus i Dutch, I think. In Dutchish, I don't know. Ní me cinse cé mar rá Dutch in Gaelic ach tá siad ag glóirt in Rankish agus Dutch agus seans Flemish. Ní me cinse ach tá blas ag na daine seo sais like Sasanna. Nar chuna me daine ag glóirt le chéile like bhí me trí chéile just ag éisteach leis na daine ag glóirt sais Berla ach ag an am cearna ní ró mé ábalta a hiiscint ach is bralam ag éisteach le na daine leis na daine ag glóirt le chéile. Alright then, go dtí an Belfry. Bhfuil tú ré? Yes. You! Seo é an Belfry agus tá sé iontá mór. Ooh, so tall. Tá ticket jogging caiimiid fánacht inis támuid ag tosú an tour ag híon déag chlog so tá sé láine a déag chlog ar maiding inis so tá daoine galóir an seo so caiimiid fánacht. Crazy. Culture. What is it? Culture. Krakalcha. Is that right? Culture. Dokracha. Dokracha. Cúpla bomaite fágtha agus an sin bheith muid ag trapú an tour. Tá mé ré. Tá mé ré. Tá tar seo feicir an Rourke seo.
gallant ar fad fecar sin seo ar dói ar fad fecar sin chomai ahan rarc ón seo just go hintach ar fad agus tá agla orm rih heights so like ní mé sásta golóir bheith an seo ach ar lá mar sin agus frickin an rarc just de chreite ar fad. So é sin an tar eile agus chomáile sin tá ar aglas an sin chomáid so just an rarc is fearr agus tá Tessa an seo chomáid aber siad ón bar an túr. Wow. Ní raibh sé chastasach agus is fiú like bhí sé cúig is cúig jeig euro cúig euro jeig agus is fiú marall ar an rarc an seo agus just agus ní raibh sé deachar a bheith na céimena dheanú agus bhí like 366 céimena so jeez tá céimena galore ach no tá mé ag mothú go hintach ar fad an leis agus tá agláram rih heights tá rih ard is dótha agus fecar an fucking béal seo. Had a cabin to this? There's so many bells. Oh, Just look up. no way. So galore. So many bells. So pretty. Níl tú ábalta tobacco chaithú an seo so just the more you know. Tá sí rippin'. Here we go. Slú siad dúla daoine an seo so agus is mí ibron ar Éileann tá sé siar inis so Tá Tessa ar an drachad. tá sé ar dói tá daoine galore an seo it's just madness le chreite so yeah is é seo an drachad is fearr imrú agus tá an amsir go hálann chomáid so tá bád eile an chomáid so tá na daoine an sin agus yeah just tá sé Yeah, tá sé de chreite. Thanks. De chreite ar fad, Tessa. The crutch. seo an rarc is fearlam ar dói ar fad mo yeah need a bád an inis tá mé ag tapadú need friggin bád an wait tá bád ag teacht bémuid ar an bád go lua the busy bitch fantastic Sean money shot forfa tá daoine galore an seo tá slua seo ach ag an am cearna tá spás galore ag tá mé i maithí ar an bhála seo agus tá spás agam ahan rud eáil so clús ásta a bheith an seo tá muid ag fanacht gol ar an isce inis tá sketchy mini orn
sketchy mini. An focail is far, sketchy mini. Go. Rylan, Here we go. Seolin, Pantor Merla. Itching Gaelic. Here we go. Oh, Rylan. Tangoi, Gahintach or Fad. Oh. I'm actually afraid of Oh yeah. You see Anna Gar. Oh my god. You see her doing. Agus en Drogheda is far. Aan de linkerzijde het paleis van de heer. Sin tá mé genta leis an turas an bád inis agus bhí sé go híntaach ar fad so agus an amsúr aniu just ahan rud go híntaach agus inis tá acras an dónarm mar sin be frites agam tá prati nó scilógi GE orm so bhhailm scilógi Brussels or Belgium all so an áit seo delicious so be me make bunch trio las an áit seo yeah tá cuma un tamáir so bí an áit sin sais mó fast food so in áit sin be muid go dtí an áit seo so loaded Belgian fries so tá make bunch trio las loaded Belgian fries so tá lomsa. Make lunch trailas na prática. Mas que logo já. Online special da. Special sauce. On the way. Takasha. Takasha. Kumai. Oh. I'm a locker sort Tessa. Right on. Bunch of trailers. Tá sé blasta. Oh! Tá sé blasta. Tá mé genta le scilógi agus bhí siad á blasta ar fad agus in níis tá muid ag aglas nua ní me cinse an taine matá ach tá park an seo chomai so tá muid go siúil trúpla na parka agus an sin be muid go arás go an Austin yeah go dtí in Austin we're going back to the hotel cai muid phone a charge camera charge agus cúpla rud eile dhéanamh so ach inis be muid go siúil trúpla na parka isteach san aglas an seo chomai so Rylan. Bhí sé sin aisteach ar fad ó mo dhé híl mé gur ar eagla sé ar nó eagla sé ach nar bhí muid istí bhí
Jack ar fada. Jesus, bhí like solas neon agus bhí far flean a drone agus chumáile sin like bhí tabla agus like daoine ina sí ag ggóil cafe sílam ní agla sé inis ní me cinse agus tá sé just sais weird sais asteach so ní bhóla me agus chumáile sin bhí swing an fásta like I lár na hagla se bhí swing so like just asteach ar fad like what the hell near win soltas Tessa. It was just weird. Just so weird. Yeah, near one soltas as an action so just ufasa. Támuid in sa farc inis agus tá sí go hálan bechar sin. Wow. Agus tá blachanna an. So tá tulips ní me cinse an focail ar tulip ach tá tulip galore an seo agus tá Tessa an seo chumáid Tessa is bra le hí tulips. I love tulips. Támuid ag siúil in aice leis an áhain inis agus tá sí go hálan ar fad so get a bug nature an seo nádar agus mar tá tú ag siúil timpeall na ceathair níl glas níl glas galore an ach má tá tú I géirí glas eáil agus I géirí nádar eáil siúil timpeall in aice leis an áhain támuid ag siúil I dro windmill eáil so támuid ag siúil go mór leis. Arc ar seo like oh my yeah just anna cool ionta cool agus feic hart an sin windmill eile ní me cinse an focail ar windmill caithfí mé focail go leor ólam ach arcar an windmill sin agus arcar an windmill seo fuck class ar dói a cráte Tessa anrod in sa chathair seo a cráte like oh no yeah agus tá daoine go leor just caithú agus just tá bolú weed seo so tá daoine ag caithú weed agus chance cúpla deach acu chumáid bag of cans. What's bag of cans in Irish? Malamore canny. Big bag of cans. Yeah. An áit seo an áit is far de Wallamore canny. All the rest is free. Tá imní an dóin orm caharia hasímuid ag drapú na staire agus 6 ladder agus oh my yeah like bhí imní an dóin ormsa ina dhé sin agus inis támuid in sa windmill agus tá na rócanna go híteach ar fad ach it's just it says just níl mé sásta suas an seo agus tá mé ré gáil síos.
Caithfí tú drapú síos just taithí iontach é seo ach ag an am cearna tá aglan dúnarm a bheith an seo. Going down the ladder. It's I thought you were filming my butt. I thought you did a close up of my no, I butt. think it is. Well. Tá muid arás ag an Austin inis, bhí muid róthe mar sin dathraí muid ar chudéirí agus inis tá muid go waffles waffles le chocolate. Time for some waffles. Exactly, go ddíreach. Mar sin bhí mé ag siúil ar an sráidin sin agus tháinig fearr ar Maganzi anseo. Maganzi seo agus dúirt sé maithú agus thula mé agus bhí mé says wait what? So jumpy mé agus bhí muid ag arcar chéile. It's just like smiling, just bhí sé iontach gramar fucking deadly. We got our waffles. I got strawberries and Nutella. Looks amazing. Let me see. I don't even know where to begin. Just take a big bite. Go for it. Whoa, don't drop it. I pretty much just got strawberry. There we go. Oh, that's it. That's the one. Oh, shit. Spoon in the shot. Work. Very good. Tar am Creek Niha in Rouge agus támuid ag drochaid the Lovers Bridge. Lovers Bridge. Yeah, támuid ag an drochaid inis agus tá túrán chomai. Ach yeah, bhí an cracker dói agin in sa cahar seo. It's bralam an cahar seo. Ag siúil timpeall na háte, just rudí galore eáil agus rudí galore Janu. Agus tá brón orm. Ach caithfí muid amacht ach ag an am cearna tá muid go dtí an Gent inis, so tá muid ag súil go mór leis, so níl sé hart hatching an cahar seo go mórlinn agus just yeah, chucky me arás. Yeah? Yeah. Would you come back? Oh, definitely. Yeah, chucky me arás. Absolutely gorgeous city. Aye, caithfí me ará an amsir go hálan an seo. Yeah. Yeah, see, she can understand it a little bit. Tá am sure go hálan agus bhí muid an seo ar fá já lá agus sin carcalóir má tá tú ag taistil an seo já lá 2 days. Yeah, it's enough. Yeah, 2 days would be enough, yeah. Yeah, We lá. did 2 nights. Gur míle mai agah as an arach ar níos an seo agus tíhí mé sibh ag an céad stad eile, so slán. Slán.